poolteist kuud tagasi alustasid vaprad Eesti keevitajad teleekraanil pöörast seiklust, et selgitada välja parim rauataltsutaja. Esimeses viies saates selgusid parimatest parimad, viis saatevõitjat, kuid meeskonnatöösaade möödunud nädalal nõudis kuute keevitajat. Kohtunikud kutsusid tagasi kolm keevitajat, kes said veel ühe võimaluse end tõestada. Edasi pääses Aleksei Kalamis. Koostööd ei saanud toimima teise saate võitnud Toomas Rahnel ja kolmanda saate võidu tasku pannud Margus Kohul. Need mehed pidid saatest lahkuma. Täna asuvad finaali kohti jahtima avasaates parima kännupuuri tipu keevitanud Tanel Meriküll. See on kaasa kõikide võistajatele. Neljandas saates kõige kvaliteetsema baarmeni töölaua teinud Ivar Kaine. No minu moto on küll see, et igav ei ole. Viiendas saates torukeevituse kinni pannud Kristjan Seli. Ma ei tea, tuleb kerad peos hoida ja asja ära teha. No. Ning jokkerina tagasi saatesse pääsenud Aleksei Kalamis. Noalaeva ehitas harrastaja, aga Titaniku ehitasid professionaalid. Meie kohtunikud. Spetselektroodi tehnilise toe juht keevitusinsener Karl Laasik. Saku metalli allhanke tehase keevitusinsener Sandra Kliiman. Ning Kiva OÜ vastavushindamisosakonna juhataja Toomas Reha ei tee enam millelegi allahindlust. Finaali väärilised on vaid need keevitajad, kelle tehnika on laitmatu, keevis kvaliteetne ning pingetaluvus võistluse vääriline. Täna astuvad keevitajad võistlustulle Põhja- ja Baltimaade edukaimas protsessi tööstusele surve seadmeid valmistavas ettevõttes Estank. Estanki toodangut võib leida üle maailma elektrijaamadest, sooja, keemia ja vesiniku tootmise hoonetest ning peatselt isegi tuumajaamadest. Tere tulemast, rauataltsutajad! Meil on hea meel näha enda ees nelja vägevat keevitajat. Kuid võistlus on karm ning keegi teie seast peab täna teistele alla vanduma ja saatest lahkuma. Teie ülesandeks on valmis keevitada näidistöö Estanki igapäevast. Spetsiaalselt tänaseks disainitud mudelmahuti. Selle töö kvaliteet peab olema laitmatu ning kamber täielikult survekindel. Ausalt öeldes, kahe hooaja peale kokku on meil täna käsil üks kõige keerukamaid ülesandeid üldse. Et jätkata võistlus 10 000 eurole, peate täna mängu panema kõik oma oskused, sest surveseadme keevitusmaailm vigu ei luba. Teil on aega ülesande lahendamiseks 4 tundi. Kas olete valmis? Jaa. Aeg läks käima nüüd. Täna on selles suhtes võistlejatel keeruline, et eelmistes saadetes oli üks võit, ehk siis üks tubli, aga täna keegi ei taha olla see üks kaotaja. Ja ma arvan, et see paneb sellise väikse lisapinge. Võiks ju finaali siis juba saada, kui juba nii kaua on käidud. Nii, tubli mehed, kohe vaatavad jooniseid, VPS-e. Ma olen ennast peas valmis seadnud niimoodi, et finaali jõuan ma niikuinii. Ma tunnen ennast üsna tugevalt. Et seda, et see 10 000 eurone tšekk minu käes on lõpus, on mul juba ammu ära visualiseeritud. On selge, et tänane mudelmahuti, millest küll kümneid kordi suuremaid päris asju Estankis igapäevaselt keevitatakse, on välja kutsuv töö. Juhuse hooleks ei jäeta tõesti mitte midagi. Jooniste ning VPS-ide jälgimine on survemahutite tegemisel kohustuslik ning igas hetkes kontrollitud. Kellegi lohakusest tingitud vigane keevis võib tähendada miljonite eurode suurust kahju ning ohtu inimeludele. Täna VPS on AIO. Jaa, me näeme iga võistleja vooluallikat veebis pilve lahenduses ja reaalajas, nii et me saame
vaadata, et aha, keevitab seda liidet. See on VPS number see ja see. Ja kohe kontrollime, kas parameetrid vastavad selle VPS-ile või mitte. Võime niimoodi reaalajas ennetada vigade tekkimist. Võistlustöö ise kaalub üle 100 kilogrammi ning on umbes meetri pikkune. Kõigepealt tuleb kokku keevitada mahuti survekamber. Selleks tuleb korpuse ühte otsa keevitada avadega sileäärik ning teise otsa pimeäärik. Seejärel toruhargmik koos kaelusäärikuga ning ongi mahuti survekamber valmis. No, minu plaan on kõigepealt ikkagi see suur flants paika panna. Ja selle võtan ma null punktiks ja selle järgi ma hakkan kõik üleend asju kokku panema ja neid külge panema ja sättima. Et mahutit oleks võimalik transportida, tuleb lisada tõste kõrv ning potentsiaalsel objektil fikseerimiseks tuleb modelmahuti külge keevitada ka jalad. Tänane võistlustöö peab olema täpne nii mõõtmetelt kui kvaliteedilt. Et meie seadmetel tihti peale olgugi, et tegemist on mitmekümne meetri suuruste seadmetega, siis täpsustolerantsid on enamasti alla sentimeetri kuni ka alla millimeetri. Sisepinnad on kõige olulisemad. Seest peavad olema kvaliteetsed. Ja kui ma ütlesin, et kui juurt ei ole, siis polegi toodat. Juurkeevis ehk torukeevituse kõige sisemine õmblus on toru ja mahuti keevituses tähtsaim keevis. See ei tohi kunagi olla sulamata ega alamõõdus ehk nõgus. Pind peab olema sile ja metall korralikult läbi sulanud. Üht sellist keevist tuleb täna teha lausa kahe erineva keevitusprotsessi abil. Nii et nüansse, milles orienteeruda, on täna rohkem kui kunagi varem rauataltsutajate saates. Seal, kus voolab vedelik, seal, kus on rõhk, seal me defekte lubada ei saa. Ivar juba pikalt juba keevitab, et ilmselt enam ei ole tegu parameetrit otsimisega, vaid siin on ikkagi reaalne tootmine. Juba toote keevis. No nii. Nüüd hakkab siis pihta. Et enam ei ole õhukesed metallid ja ilukeevitus. Nüüd on juba niimoodi, et raske metall ja vaja see korralikult läbi sulatada ja kinni panna. Ja nüüd läheb käima. No. Ja kohe teeb Ivar ka esimese vea. Unustasin ära, et ma olen neljatakti režiimis ja et ma terve ajalaselt stardivooluga. Nagu nii pikalt terve ringi tegi täna. Ei. 250 milli. Sisse lõige terve selle pikkuse ulatuses. Ma ei saa lubada seda. Suur vanumal ei saa nii rääkka sisse lõigat lubada. Tiig kätte, vana ustav tiig ja see parandas ära. No tiig on minu põhileib. Ja. Ma olen tiigi pro. Võib niimoodi võin öelda. Täna on meil kasutuses P-teras. P tähendab pressure ehk surveterast. Ja eelnevates võistlustes on olnud meil S-teras ehk struktuurteras. Surveterasel on oluline rõhukindlus ja temperatuuri kõikumised. Mis see on? Aleksei on nii-öelda nagu autoremondi luksep, kes on viskunud auto alla ja... Selle jaoks on pöördlaud ju. Pöördlaud. Kui mõelda seda, et läbi selle saate oleme vaadanud nende osalejate tugevusi nõrkusi, siis minu Tanel on täpselt käitunud nii nagu varasemalt. Ta on alguses kõhklev, kahtleb, vaatab, uurib, mõtleb. Teised vaikselt juba liiguvad edasi, aga Tanel on meid ennegi üllatanud. Meie jaoks täna väljakutsed on kindlasti tikkkeevitusega sooritatav toruõmblus. Viimati ma tikkkeevitusega toru keevitsin oli 2009 aasta keevituskoolis. Tanel on tikkkeevitust vähemalt koolis õppinud, siis Aleksei saab täna loota küll ainult imele. Mees on kogu oma pika ja pöörase keevituskarjääri jooksul tiikprotsessi saanud katsetada ainult 6 tundi. Ühe päevaga ei saa seda selgeks. Kõige hullem asi, mis mul on nüüd käes. Tiik keevitus pole tõesti kergete killast.
See protsess nõuab suurepärast käelist osavust, sest keevitaja peab ühe käega traati manuaalselt sulavanni peale söötma ning samal ajal teisega meisterdama laitmatut tõmblust. Lisaks tehakse tiikkeevitust Wolfram elektroodi abil, mis keevis vanniga kokku puutudes kohe nüriks läheb ning pritsmeid tekitama hakkab. Võistlejatel tuleb seda maid joosta Wolframit teritama ja seegi on ajakulu. Kuid pääseksid siis osalised ainult tiikkeevitusega? Ei. Selle kõrval ajab võistlejate juhed kokku protsess 136 ehk maakkeevitus rutiiltäidis traadiga. Selles poolautomaatkeevituse protsessis toimub traadi etteandmine automaatselt, kuid midagi muud lihtsat või levinud pole sealgi. Et asja veelgi keerulisemaks ajada, on ühe liite õmbluses nõutud lausa mõlemat protsessi. Juurkeevis tiigiga, välimised läbimid maagiga. Täidis traadiga keevitamine on selline poolautomaat keevitusviis, kus lisamaterjaliks tavalise täistraadi asemel on selline traad, kus on sees rutiil pulber. See omab mitmeid eeliseid, ta on tootlikum, ta tagab paremad mehaanilised omadused, keevismetalli kaitse õhu eest keevituse ajal ja annab ka parema visuaalse õmbluse. Ma olen seda saanud proovida. Olen kunagi proovinud ainult. Teoreetiliselt enam-vähem vist tean, kuidas see peaks toimima. Kristjanil on tiigiga palju kogemust ja see on tema tugevus. Kuid täidistraadiga keevitamine võib olla talle väljakutse. 40 minutit on möödas ja me näeme, et Kristjan on väga suurte sammudega edasi liikunud. Üks keevis on juba tehtud. Ja juba on teise keevise kallal. Kas Kristjan on praegu meie liider? Jaa, ja ta kasutab väga hästi seda pöördlauda ära oma kasuks. Vaata, mõni mees ei istu telekas ka nii mugavalt, kui Kristjan on suutnud endale tööasendi välja. Just. Timmida. Selle jaoks see pöördlaud meil ongi ju. Tundub loogiline, et kui asja on ümmargune, siis mitte mina ei liigu, vaid asi liigub. Mulle tundub, et Kristjan nüüd hakkab just panema mängu neid varjatud oskusid, mida me varasemalt näinud ei ole. Esimene erinevus täistraadiga on see, et sa pead keevitama tõmbavalt, vedavalt. Ja seda nad tavaliselt teinud ei ole. Aga mis muudab väljakutsuvaks ka tänase töö on see, et me paneme siia neile kasutamiseks pöördlaua. Ja mõne liite tegemisel peavad nad kasutama kahte kätt. Ühe käega keerutama pöördlauda. Ja teise käega keevitama jalakeevist. Ja see on tõsine liikumist ja dünaamika kombinatsioon. Hetkel ma arvan, et mul läheb plaanipäraselt. Aga noh, teada värku, need plaanid kipuvad minema tavaliselt. Veel on kerad peos. Kaks keevitusprotsessi nõuavad erinevaid keevitusseadmeid, mis omakorda nõuavad ka erinevaid kaasa. Poolautomaat. Protsessis kasutame Mison 18 segugaasi ja tiikkeevitsel siis puhast argooni. Mison 18 on siis standard kõige enim kasutatavam segugaas, mis koosneb argoonist, CO2 ja pisut on seal ka lämmastikoksiidi. Kohtunikud ja töömaa on täna tõesti armutud. Ja et neljast võistlustunnist oleks sisustatud tõesti iga sekund, ei puudu sealt ka korralik tõmmekas. Ivar, kerge küsimus. Kui sa mõtled, kuidas toruühendused omavahel ühenduvad, pannakse materjal, tihend materjal ja siia on tehtud. Üks on töödeldud pinnaga mehaaniliselt tehtud, karastatud siuke profiilne pind, et tekiks hea hõõrdumine ja teine on töötlemata. Siis mida sinu inseneri seisukoht ütleb, kummat pidi flants peaks olema? See on mõtlemise koht sulle. Nimelt on sileäärik ühelt poolt töödeldud ning teiselt poolt kare. Ja VPS siis pole välja toodud, mis pidi see korpuse külge keevitada tuleb. Mahuti keevituse reegel on see, et töödeldud külg peab alati jääma tihendi poole. Hea keevitaja teab seda une pealt ning kui selle vastu eksida, ei pääse töö surve katsele. Kohtunikud avastavad, et sellega on alt läinud Ivar, Aleksei ja Tanel, kes nüüd kõik peavad oma punktitud töö lahti võtma ning otsast alustama. Päris halvasti on. Ma ei ole üldse graafikus. Ma ei tea. Suht tuju on null nagu sellepärast. Tuleb teha nii, nagu juhend ette näeb. Konkurentidel tuleb Kristjani tagatulesid vaadata ning salamisel oota, et ka tema millegagi eksib.
Kaks tundi on kulunud, kaks tundi jäänud. Kui vaadata draama seda maski, siis pool nagu naerab ja pool nagu nutab. Et mehed on mõned keevised ootamatult hästi aru saad. Mind on üllatanud Aleksei. Mees, kes ei ole digiga liiga palju kokku puutunud, on saanud juured täitsa okeilt hakkama. Aleksei on tiikkeevitusega tõsiselt kimpus, kui ta on leidnud olukorrale nutika lahenduse. Ta teeb keevituse, käieb halvasti läinud osa maha ning keevitab jälle uuesti. Tõsi, nii kulutab ta väärtuslikku aega, kuid mehe liigutused on nii kiired, et ta suudab ikkagi teistega sammu pidada. Kohanemine uute olukordade ja töövõtetega on tõesti suurepärase keevitaja tunnused ning selge ka see, et harjutamine teeb meistriks. Tänase võttevaega Estanki ruumides Aleksei sellise tiigi kogemusega veel tööd ei saaks, kuid peale korraliku harjutusmaratoni kindlasti. Firma 170 töötajast on umbes 50 otseselt seotud keevitamisega ja viimane kui üks neist on kõigi mõeldavate ja mõeldamatute väljakutsete osas kontrollitud ja sertifitseeritud. Loomulikult on ka väga palju töid, kus tuleb nii-öelda kliendi poolt ette nõudeid, mida ei ole ükski meie senine keevitaja ja nii-öelda ajalugu ette pannud. Et siis toimub ka vastavalt kliendi projektile toimub eraldi attesteerimine ja protseduuride läbitöötamine. Surveseadmed eeldavad ka väga kvaliteetset materjali. Kõik meie materjal tuleb kas Kesk-Euroopast või Põhjamaadest. Meil on ka eri materjali klassid, millega me siin tegeleme. On enam levinud musta metalli ja roostavaba metalli, kuid on ka eri sulameid, näiteks dupleks materjalid, super dupleks materjalid, mille töötlemisel Eestis liiga palju kogemust ei ole ja see ongi meie jaoks ka mingil määral nagu õppimisprotsess, aga nõuab väga oskuslikku töötamist. Läbi terve selle hooaja on ettevõtete keskkonna jalajälg veel samuti luubi all ja siin on Estank väga hea näide. Nad mõtlevad läbi oma protsessid. Näiteks neil on energiajuhtimissüsteemi sertifikaat, mida paljudel teistel ettevõtetel ei ole. Nii, 55 minutit on lõpuni ja Kristjan on ilmselgelt praegu liidri kohal. Tema keevist on väga ilusad ja tunduvad õigete mõõtmetega kõik. Aga Tanel ja Ivar vist on pisut maas võrreldes Aleksei ja Kristjaniga. Kõigil on muidugi veel hargmiku flants ühendamata. Mina hindan hargmikliite tänase ülesande kõige keerulisemaks detailiks. Peatorus voolab vedelik ja seda on vaja jaotada kuskile teises suunas. Ja selleks keevitatakse peatoru külge hargmikliide ja selle liite geomeetria on väga keeruline. Üks keerukamaid üldse keevitusmaailmas. Selle toru peab väga hästi kokku punktima, et pärast oleks võimalik seda ka läbi keevitada. See on siukene rakis, millega saab tsentreerida ära erineva diameetriga torud oma vahel. Et ma saan tsentreerida ühe toru järgi, kui see on paika pandud, siis ma teisega tsentreerin teise. Niimoodi ma saan oma flantsi siia ilusti tsentrisse paigaldatud. Kui Ivar alustas positiivselt, siis mingi aja pärast oli endiselt positiivne, siis oli jätkuvalt positiivne ja nüüd on arusaamatul põhjusel ikka on positiivne. Tunne on hea. Seni kuni näen, et alla tunni on järgi jäänud, enam ei ole tunne nii hea. Tanel, korraks 40 minutit on jäänud. Kuidas enese tunne on? Jõuad aega? Arvan, et ei jõua. Olen selle toru keevitamisega teise kihi juures. Ma arvan, et teise kihi kolmandi hakka peale panema. Panen ülejäänud jupid külge, saan koodem valmis. Peaks olema niivõrd hea, et saab kontrolli tulestamiseks. Ma teen kogu aeg ümber, ma teen kogu aeg ümber. Ma teen ja teen ja teen ja teen ja teen ja mitte midagi välja ei tule. Seis on pingeline. Ka kohtunikud pole enam kindlad, kas vahepeal võistlusmöllu juhtinud Kristjan ja Aleksei endiselt liidripositsioonil on. 15 minutit lõpuni vaatame korra andmetele peale. Et me näeme, et Ivar, Tanel ja Aleksei on üsna võrdses seisus
24–27 minutit keevitanud, 1,1–1,2 kilogrammi traati kasutanud. Ja seda siis poolautomaadiga, mitte digiga? Poolautomaadiga, jah. Aga kui me vaatame Kristjani andmeid, siis tema on kasutanud 1,6 kilogrammi traati juba ja keevitanud 38 minutit sama ajaga, eks oluliselt rohkem. Ja me näeme ka pildilt, et ta on selgelt teistest eespool. Viimased võistlusminutid on meeste pead segi ajanud, kuid seest liigutused on läinud harukordselt kärmeks. Ivar on avastanud arvutusvea, mille tõttu ta jalad mahutile valesti külge keevitas. Mis ta pani valesti või lõikab jala maha? Päris halvasti tunnen. 5 minutit lõpuni! Pingutage! Ivar, kes oli enamus saate ajast teistest maha jäänud, on nüüd lõpuga nii kõvasti järgi võtnud. Tanel on tõusnud keevituste arvu põhjal liidriks. Ära! Lõpetage töö! Timola pekki läks. Ma julgen loota, et ma saan edasi. Aega ikkagi nappis ja mul on jalad ühelt poolt keevitamata. Klots on nii koos. Tunne on ärev. Keegi ei taha tänast saadet kaotada, kuid keegi pole lõpuni kindel ka edasi pääsemises. Kohtunikud asuvad hindamisega selgust tooma. Teeme 3 katset. Hindame visuaalselt. Vaatame ultraheliga keevise sisse. Peame nägema, kas seest hardmikliide on ka korralikult kokku keevitatud. Ja kolmandaks survestame minimahuti 20 baarilise rõhuga. See peab survet vastu pidama. Esimesena tiigi profi Ivari töö. Kohtunikud on täna armutud ja inspekteerimine närvesöövalt põhjalik. Kõik keevised on olemas. Siiski leiab žürii palju pritsmeid. Tundub, et järeltöötlus on täiesti tegemata. Ning maagarežiimis tehtud keevised on nõutust madalamad. See on mahutite puhul lubamatu. See on suur viga. See on suur viga. Selle eest võtame punkte maha. Erilise hoolega võtavad kohtunikud luubi alla sisemised keevised, mis tänase töö puhul kõige kriitilisemad. Mis ütled? Väga ilus. Mõned sisse lõiked on, aga tegelikult on ilusti materjaliga tasa. Et ta väga kaua nägi sellega vaeva ja tundub, et tulemuslikult. Nii, jalgade vaheline kaugus. Distants? 520 mõõdan mina. Peab olema 539. Seda toodet paika panna ei saa. Kui see on mingile objektile ja seal on kinnitamiskohad, siis see sinna ei lähe. Et Ivar sai kokku -27 punkti. Kui Ivar ei ole veel pääsenud. Esmakordselt rauataltsutajate ajaloos tehakse tänastele töödele ultraheli katse, mis Estankis igapäevane kvaliteedi hindamise viis. Luubi alla võetakse tänane keerukaim detail, hargmik liide. Ultraheli põhimõte on, et me laseme sisse kõrge sagedusega helilaine, mis peegeldab pindadelt gaasi ja metalli kahe keskkonna lahutuspinnalt. Ja kui defekt on materjali kuskil sees, siis sealt peegeldab meile signaal tagasi, mis muudetakse elektrisignaaliks ja näidatakse siis ekraanil, et aha, nii kaugel sellest sisse lastud sondi poolt helilainest on siis potentsiaalne defekt. Ultrahelikatse näitab ära, kas keevise sees on sulamatust, pragusid, slakki, räbupesasid ja poore. Kui siin, see on esimene pind, see on tagumine peegeldunud pind. Kui siia tekiks peegeldunud signaal, siis see tuleks defektist. Ivari töö on läbi hekseldatud ning kohtunikele on teada ka ultrahelikatse tulemused. Nüüd on aeg võtta ette Taneli töö. Samasuguse detailsusega mõõdetakse üle ja uuritakse läbi kõik keevised, mis mees viimase 4 tunni jooksul tegi. Kõige suuremaks puuduseks Taneli töö juures on keeviste vaekõrgused läbivalt igal pool. Siis on meil siin peale valgumist, pritsmeid, käiamisjälgi, sisselõikid nurkades. Mina saan -44 punkti. Taneli töö käib läbi ka ultraheli katsest ning tulemused kohtunike ei üllata.
Nüüd tuleb aga asuda hindama Aleksei tööd. Pilt pole kiita, kohtunikud leiavad rohkelt pritsmeid ja isegi šlakki. Pea kõik keevised on nõutud kõrgusest madalamad, kuid eriti hull on lugu läbi vajunud juurkeevisega. Ka Aleksei tööl on jalgade vaheline kaugus vale. Need on ka joonisest erinevas positsioonis ning puudub mitu keevisõmblust. Ja Aleksei sai miinus 55 punkti. Nüüd ultraheli katse. Ultraheli katse abil leitakse Aleksei töö keevisest poore, mis miinuspunkti summat veelgi kasvatab. On aeg luubi alla võtta kõige sujuvama tööprotsessiga keevitaja Kristjani töö. Tema tehtud keevised näevad suurepärased välja. Kohtunike lootused on kõrged, ehk ongi Kristjan suutnud teha laitmatut tööd. Aga ta jalad on mõõdust väljas, on mõnes kohas vaekõmbluse kõrgus, täitmata servavahemik ja kokku saab Kristjan meie käest miinus 30 punkti. Head võistlejad, kurb tõdeda, et teie kõigi töödes esines vigu. Ivar, täidistraadiga keevitamine ei ole sinu tugevam külg, aga tiik keevised olid väga head ja sinu lõpuspurt võimas. Sinu tulemus miinus 27 punkti. Tanel, sa kulutasid kõige vähem energiat ja traati. Väga hea. Kuid tänu sellele olid su keevised alamõõdus. Sina said miinus 44 punkti. Aleksei, sinu pingutus on kiiduväärt ja sa said tiikprotsessiga üllatavalt hästi hakkama. Aga jalgade keevised jäid tegemata ja toode puhastamata. Kuid mis kõige hullem, ainult sinu keevistes leidsime ultraheli katsega defekte. Kokku miinus 65 punkti. Kristjan, esmapilgul laitmatu sooritus. Aga lähemal vaatlusel leidsime vaekõrguseid ja täitmata servavahemikke olulistes keevistes. Sinu tulemus miinus 30 punkti. Aga nüüd järgneb kõige olulisem katse. Survetest. Kes siin põrub, see finaali ei pääse. Võistlejad monteerivad oma tööd kokku üheks suureks survesüsteemiks. See täidetakse veega ning survestatakse suruõhuga. Kõik ei ole veel kadunud isegi Aleksei jaoks, kellel on praegu kõige rohkem miinuspunkte. Kas olete survetestiks valmis? Jaa. Ja, hästi, alustame. Ohutus enne kõike. Prillid ette. Olukord on kummastavalt pingeline ka teiste jaoks. Kui praegu ei vea rõhku mitme keevitaja tööd, lähevad need Kronimeti vanametalliplatsile. Ja võib-olla selgub juba nüüd terve hooaja võitja. Kui minu töö survele vastu ei pea, siis hakkan saiakesi küpsetama või midagi. Me näeme, et lekib ühenduskohtade ja tihendite vahelt, aga lekkivaid keeviseid minu silm ei tuvasta. Ei paista. Suurepärane. Teie kõigi mahutid pidasid survele vastu. Kahjuks tähendab see seda, Aleksei, et sina finaali ei pääse. Ma sain selle tiikkeevitusega hakkama. See on minu jaoks on see võit. Palju õnne edasi pääsenutele. Jõu! Kohtumiseni finaalis. Keevitamiseni! Kolm parimat rauataltsutajat on selgunud. Järgmisel nädalal võidab finaalis kas Tanel, Ivar või Kristjan 10 000 euro suuruse auhinnaraha ning parima rauataltsutaja tiitli. Minu sisetunne ütleb, et selle hooaja võidab Kristjan. Tema oskab nii tiigiga keevitada, oskab ka musta metalli keevitada, tema oskab ka roostavaba metalli keevitada, oskab ka alumiinium keevitada. Et mis nüüd finaalis, mis tööd tulevad, nendega saab kindlasti hakkama. Thank you.